Hallelujah. Hallelujah. Amen. Emvuselelweni. Amen. Hallelujah. Bakathixo. Balamba Sathana. Ayeye Sathana yeye. Ayeye bathi bona yeye. Hallelujah. Yeah. Nesidimane kunye namandla sohlala sizinika wena bawo egameni Nkosi Yesu sithi bayethe mhlekazi bayethe in Jesus name amen. Siyabulisa botata sekoma obudosisa abantwana egameni Nkosi Yesu sinazaretha amen. Sibulisa ngegama leNkosi Yesu amen. Mente kufanisa igama ndiyamthanda kakhulu Yesu uyathi vamos onyana kodwa inkosi sasinceda leyo ngicela sibone izwi lenkosi incwadi yabaseRoma Romans chapter number 8 sifunde ke verse 14 siyophela verse 17. Romans chapter 8, verse 14 to 17. Yes, siyathandaza. Incwadi yabaseRoma chapter 8, verse number 14 to chapter 2, verse number 17. Kuba bonke abakhokhelwa nguMoya kaThixo, bangonyana bakaThixo abo. Kuba anamkelanga moya wobukhoboka, ukuba libuye noyike, namkele umoya wokwenziwa onyana, esidandululukanga wasithi, Baba, umoya ngokwakhe
bakaThixo bangonyana bakaThixo. Igama lenkosi malibonke. Besithe izolo, we are born of the Spirit, so we are the Spirit. Igama lenkosi malibonke. Uthi ke namhlanje lo mbhali uthi abalidwa nguMoya kaThixo ngabo abangonyana bakaThixo. Igama lenkosi malibonke. Ngamanye amazwi awuthi xa ufike enkonzweni ube ngunyana kaThixo unless uba umoya ongcwele uyakukhokhela. Igama lenkosi malibonke. Le nto ithi ke asihambi phambi kwakhe kodwa sihambe emva kwakhe. Igama lenkosi malibonke. Into esikhwalifayisayo ukuba sibizwe ngabantwana bakaThixo, it is our conduct towards God. Amen. Uthi uDavide kwincwadi yeNdumiso 146 verse 10 uthi Thixo ndifundise ukwenza intando yakho ube sowundikhokhela ngomoya wakho. Ngoba it is only by the Holy Spirit apho sikwaziyo ukwenza intando kaThixo. Bonke abakhokhelwayo. Igama lenkosi malibonke. uYesu uzalelwa eNazaretha. Igama lenkosi malibonke. Akhulele kwa-Israyeli ekhuliswa ngamasiko wakhona. Uthi xa ethetha kuJohn chapter 10 uthi ndingumalusi olungileyo. Ezam izimvu ziyaliva izwi lam. Ukuba waluswe nguThixo uyalazi izwi lakhe futhi lilo elikukhokhelayo. Kodwa ingxaki kaThixo kukuba simamela ebantwini abaninzi ade elakhe izwi libe lelokugcina. Yebazalwane, ukumamela uThixo kuyabiza. Ukumamela uThixo ayonto yokwenziwa nakubani. Ngoba uThixo uvamile uthetha izinto ezingafunwayo ngabantu. Igama lenkosi malibonke. uThixo uvamile ukuthetha izinto ezi-against abantu abaphakathi kwakho. That is why ukuba ngabantu sifuna ukwamkeleka phambi koThixo, let us let the Holy Spirit ayafuna impilo yethu. Asohlule tata. Yabona xa ukhokhelwa umuntu okhokhelayo nguye apha phambi kwakho. And awukwazi ukhokhelwa ngumuntu ongayazi indlela. Lithi iBhayibhile umoya oyingcwele nguye okwazi ukuphengulula iinzulu zikaThixo. Kaloku khumbula uYesu is just a door, kodwa umoya oyingcwele yi-navigator. Hallelujah. Singena ngaye emagumbini okuThixo. Hallelujah. Kuye sasisayo. Xa siphelele kuYesu sifana nomntu one-reception. Kodwa umoya oyingcwele nguye osiphengulele uThixo. Asiphecele uThixo. Ngoba uThixo uyapheka. Lithi iBhayibhile it is the Holy Spirit okuthi ongqinelana nomoya wethu ukuba singabantwana bakaThixo. If you don't have the Spirit of God, sizawudibana nakwidawuthi lokusindiswa. Sindiswe kakhulu namhlanje xa zikwehlele izinto ube sowungasasindiswanga. Ingxaki kaThixo. Yabazalwana abakholwa kakhulu xa izinto zihamba kakuhle. Xa izinto zingasahambi kakuhle akasanokusindiswa manyana. Ayenzazi mna. Inoba mna ndisadinga ukwamkela uYesu. Hayi mna inoba kutheni kunje komini ba. Seyamdawuthi uThixo. Omnye angakwazi ulala engathandazanga ngoba akasiboni isidingo sokuthetha noThixo. But it is high time badlala semfuleni ukuba siphelelwa ngabazalwane abakholwa xa izinto zifeyivanisha impilo yethu. It is only by the Spirit. Apho sibakhona sikhonfesa statement esingatshitshiyo.
ezibehlela zingangamandla akho. Izinto ezibehlela azikho ngaphezu kwakho. In fact, amandla onke asiwaboni ngokuthetha, siwamejanisa ngezinto ezibehlelayo. Hallelujah. I-ability ne-capacity yomntu siyibona ngezinto ezinyamezelayo. Hallelujah. So asinasizathu mama wam. Uthi-ke uba singabantwana bakaThixo sinikwe umoya wenkululeko. Njengoba sihleli apha asizozileva. Njengoba silapha nje singabakhululekileyo. Ukhululeko ungenamsebenzi. Ukhululeko ungenamali. I-bank account yakho ingathi i-airtime. Kodwa you are free. Uba singabantwana bakaThixo sikhululekile. That is the benefit of salvation. Sikhululeka ugula, kodwa awuguli njengomuntu ongena Yesu. Ungaziphathisi ngeslave. Uba ungokaThixo ukhululekile. Ndikhululekile kule meko ndikuyo. Yes, you are free. You are free. Uthi kuyandazi uba neminyaka angaphangeli. You are free. Amen. Uba ulidwa ngumoya kaThixo. Hallelujah. Ngoba inhlamba kaThixo ayimbulali umuntu. Hallelujah. Lithi iBhayibhile uYesu wakhokhelwa ngumoya. Wamkhokhela le nhlamba ukuba yolingwa ayovavanywa weyisa. Ngoba inhlango yethu ayokuphela kobomi bethu. Kodwa ukukhala kosuku. Hallelujah. Uba ukhokhelwa nguThixo. Uthi umhlabeleli ukuba Nkosi kulungile baba ukuba nguwe okwenzekayo empilweni yami. Esi statement asithethwana ngubani. Sithethwa ngumuntu oyaziyo uba nasemanzini abilayo. Ukuba asivumele ukukhokhelwa ngumoya ogcwele, we will miss uThixo nezinto zakhe. Ngoba indlela zikaThixo ziliphanga. uThixo akakukhokeleli kule ndawo ufuna uya kuyo. And into endiyifundileyo ngoThixo kweminyaka khayeni ukuba uThixo akarespondi kwizidingo, kwimfuno, uresponda kwizidingo. Uyakwazi ucela umsebenzi, kanti uThixo uyayikomba awudinga loo msebenzi udinga impiliso. Ngoba uzokwazi nosebenza lokukunikile. Ngoba uyakhona. Aqonga uThixo akazukunika msebenzi. Makaqala kuphilise ekhaya. Ngoba ngeke kumelane nomsebenzi awugqotha. Ngoba impilo yakho awukho fit for umsebenzi. Ufuna umsebenzi ngenxa yezidingo zendlu. Hayi ngoba ukwazi. Respond uThixo to the need. Abakhokhelwa nguThixo. Bangonyana bakaThixo. Ndifuna uthini entambama? Let us allow the Spirit of God to lead us. Amen. Asemvumela sikhokhele. Ndambona ukuthi ubhadle uThixo. Uclever uThixo. uThixo akakuse endaweni engakulungiselelanga yona. Ukuba sinqaba okanye sirefuse ukukhokhelwa nguThixo, simisisa ukubona uThixo onolungiselelo. Hey, ndingakufuni ukuza apha eKapa. Ndingakufuni inyani, zandikubale, zandibeka iprogram yam, zandibeka seceleni yam. Kodwa uba bendihleli kwi-comfort zone yaseBhayi apho bendihleli khona kamnandi, ndithandwa. NoThixo ngengekho kule level endikuyo namhlanje. Hallelujah. Ndandilile ukuza kwam ndingafuni, it was against my will. Kodwa today I thank God. Amen. Ngokumvumela uThixo. Indlela
zikaThixo is always the best bantakwethu. Hallelujah. Noma zibukele emehlweni akhe ngathi uThixo uyakucinezela. uThixo uba kukhona umuntu osifunela izinto eziright. uThixo is always a special thing for us enhlizweni yakhe. Mfeka isithi noma umzala ngalibala abantwana bakhe abancancisa. Mna ndithixo ngeke ndibalibala. Amen. So trust him. Leadership is the best leadership. Hallelujah. Isenoba uyithanda indawo kuyo. Kodwa wangu uThixo nzothi nyamezela. Hallelujah. Isenoba uyifuni le nto yenzayo. Kodwa ube nomnyo kaThixo, keep on doing it. Hallelujah. Isenoba uyithanda nale ndawo ohleli kuyo. Kudala ufuna ukufa. Kodwa if it is God, stay. Amen. Ngoba apho uThixo akulidisele khona, uThixo umninzi kuloo ndawo. Amen. I-covering kaThixo ilapho. Hallelujah. I-favor kaThixo ikuloo ndawo. Hallelujah. Uyapha ungekho favor. Uyapha endaweni engena-covering. Uyabona kule ndawo yokhokhelwa umoya ungcwele is a gentleman. Akangcoli nje bangcola. Uyawuza kuxelela kancini uba lokhu kukhela uvuka uphangele ngeli xesha athi umoya ungcwele uhambe namhlanje. Uyakukhokhela ngoba awuzazi izimo zohlangana nazo. Ndihlangana kanifakisa ndithandaza ndithi Thixo andiyazi le mini. Sangaba khona. Andiyazi uba iphethele ntoni. Andiyazi iqulathe ntoni. Kodwa into endiyaziyo ngoba xa ndivuka safe. Le nto ndishoba andikhathanga mika ndijikela. Andikhathanga uba ingeza nokufa. Kodwa into endiyaziyo ezinoba ndime kuye. Wake wayibona into yoba uqala imini kakuhle kwale nge-4 uvumphaka kuthiwe umama wakho uswelekile. Kodwa akunamsebenzi ngoba xa ekhona all fear is gone. Those who are led by his spirit are the sons of God. Ndizotsho emva kwemini yivumele iprocess kaThixo. Khawuyamkele. Ndiyayazi iprocess kaThixo ayithandeki. Ngoba ikwenza nathi sikhonza nawe siku-misunderstand. Lo mzalwane uthi nje ikhona kodwa ngaqaba yonayo uthi. Lo mzalwane uthi inoma uright nje. Utheni izinto zihamba kanje ngoba. The showcases umoya ungcwele uthi-sustain. Uyabona xa singena esitweni singena nayo. Lithi iBhayibhile ke ukuba siva ubuhlungu kunye nayo. Lithi sizawuphinda sihlale uqaqawulile silawule kunye sisezawulawula nayo. Sihlale esitulweni sokulawula. Ibe nguwe. Ukuba sinyamezela. Yebazala uThixo into ayicelayo ukuthi ukuba masimvumela silawule. Tumhlabe lapha endikholela khona. Ngomsakazo ulandela. Apho ndikholela khona. Sengathi lo ngumthandazo wakho. Ebusuku uba apho ndikholela khona. Uyabona intando kaThixo uyenza ulimi inyembezi. Umuntu ohlekayo kayisenza intando kaThixo akafiki kuyo. Ngoba intando kaThixo ikujongisa ngabantu. Kodwa ilonda umphefumulo wakho. It sustains you. Akekho umuntu owaphelela entandweni kodwa ufile ufiswe intando. Bozana ya ndibuza uba yaye yakhe nena yaye kaThixo. Sike simbuze imibuzo. Wawuve ntoni? Wakutheni?
uThixo simaziyo ukuthi uphumela ngomntu omlilweni. Bacela sedrepa yayingompilo Thixo. Ngokwethu waphumela nathi emlilweni. Wafele njengendoda yesini. Simanga soThixo. Wazaxela uJohn kuba thina sadlula emafutheni. Kodwa uThixo waphuma nathi. Intando kaThixo ayibulali umuntu. Kodwa intando kaThixo iyagcina. Sithi siyakwazi okugcinayo ubomi bakhe. Iyalahlekelwa umuntu. Kodwa okunikelayo kuThixo uyawuzuza. That is the promise. Uba siyekele kuyindlela. Yawusenzela. Yabona ingxaki nobo yasenzela. Akho nto ilungayo. Uyastressa. Uyaqaqazela imithambo. Awulala ebusuku ubala ibhali. Kanti xa uyekele kuyindlela yakhe. Uhlobo lomuntu othi kuthiwe namhlanje soza phakama emva kwale imihlelelo. Usukuphakama uhlabela icuba. Uthamna. Kubuzwa kuphilile kahle lo mfana. Emva kwale ngane behlelelo uthi akunangqibeko. Ngoba ukhokhelwa nguMoya. Amen. uThixo akadlali ngumuntu. Ngibubungqina. Bonke uThixo uyakwazi ukumkhokhela umuntu. Amen. uDavid usikhokhelela emakhaya wahlaza. Amen. Amadlelo kaThixo wahlaza. Ahlaza ngathomile. Amen. Ngithetha mina indlela zikaThixo. Zilunge ngathi kuyabheda. Ekhaya zilunge ngathi zonakele. Indlela zikaThixo. Zilunge ngathi bamnyangiwe ngathi asilunga. Wabona bakukhala abantu endaweni bakukhale wena emekweni. Ukuqomba ingasubathunduzela ba ayikhalise le. Ngoba kwasisikhele umuntu othixo. Amen. Basizela abantu bakuthunduzele ingasubathunduzela ukuthi uyezwana ngendimba esezina nokuthi bayofa. Awuyilela ngoba thunduzele ezinina sanungililela mina. Andinangxaki ngenzayo. Right na. Zililele mina. Nabantwana bethu. Ndisengadweni. Yes. Ngoba nqamsese la. Amen. Ifuzikazi. Akhongolosa. Abuya bajoge nini? Sanusihlupha ngenxa yakho. Mina ndisendaweni right, ndisafe. Ngoba ndisentandweni kaThixo. Amen. Hey. That is the promise of salvation. We are free. Ndizokuxelela uba ukhululekile. Ndithi sibenkosi ubunyana womuntu nikhulule. Nikhululekile. Ungaziphathiswa kwesiqashwa neslave. You are free. Because ukhokhelwa nguMoya kaThixo. I understand this is Mente. And because uthengela abantwana impahla zeChristmas, it's fine. It's fine. You are free. Awukwazi uthenga umuntu okhululekileyo ko. Yazi kunabantu abanemali abangakhululekanga. Ndathi xa ngijonga ukuthi kodwa uThixo ulungile uThixo. Kunabantu abalambayo. uThixo kodwa abancede. Abanika uThixo i-appetite. Bakwazi noba ifumana bakwazi ukuyitya. Kunabantu abanokutya kodwa abangabi na-appetite yokutya. Ukutya kukhona. Animazi uThixo. Nina nicibona uThixo into yodanisa enkonzweni. Nina nicibona uThixo into yokuthethisa izilwimi. Nicibona uThixo into yokugqibisa indlu then angaphumi nathi ngaphandle. uThixo kwimeko nemeko yakho uThixo. Akafani nabazalwane. Akafani nabantu. Abakaseholweni lasemfuleni. Uphuma nawe. Phuma nawe. Abolusulele.
ungaboni anemfazwe zakhe. Hallelujah. Uzibona uvuka uphilile kanti uThixo besilo ubusuku bonke ekwela imfazwe ziwena ulele. Thixo wami bathi abamelwane bekhala isikhofa ubusuku bonke uqombe ekhanda ivele eso sikhofa. Bathi abazalwa zikhonkotha izinja ubuqombe ekhanda ivele eso zinja uThixo uvele wakuphumla. Bakula ndawo ndihlala kukwizinhle ezintsha kuyangxolwa ngabamelwane abathi abanezinhle esiflethe esando kwakhiwa basavuya so baselebrate Monday to Monday basavuyela izinhle baseva kamnandi bayakhala abamelwane bam bathi abalali bakwazi novuka baphangele ingxolo ndithiwa uThixo ndithi ukuthoba mna ndivuka ngexesha lam lothandaza ndivuswa ngabo ingxolo ayindenzi into yabo. Inye into engakoze uyenza kurekhodi sermon cha iphazamisa kuloo nto bazenze online service ngoba ingxolo yabo isondela becama kodwa engingalali ndiphumle ngoba ndivele ndimcela uThixo ndizawulala ukuthi bayangxola kodwa mna ndicela ukuthoba. Amen. Abakhokhelwa kaThixo bangonyana. Kaka uzame manje lento umcela uThixo akukhokhele sowusiya edolophini. Uyothenga impahla uThixo ndinake 3000. Khawundikhokhele Thixo. Undikhokhelele kwindawo erayithi. Umoya ingcwele is so committed to us. He is committed to us ngento yonke. Uthi ulahle isithixo semoto kanti ungasiboni khangela uthanga uthi moya ingcwele sindawo lesi sithixo ndikhokhela. That is the Holy Spirit for us. Not into vuthe enkonzweni nje usikhokhela kwindlela zethu zonke. Moya ingcwele ngeba ndinakebandi ndikhosale thina asuthi kokukhokhele kwiseyi usufike kukhutshwa zonke impahla kubekwe impahla ethi saved. Sisazone zonke lusifuna uthi umzalwane kum uthi mna fafa utsho kum uthi mna fafa andinxibi into edurayo ndinxiba into endifunayo. Amen. Hallelujah. Uthi uba ndifuna ibhulukhwe yegesi thina egesi ndiyamcela Moya ingcwele ndicela Moya ingcwele ndiyaphuma ndinale mali ndiyothenga ibhulukhwe yegesi. Ngoba ndiyazi ibhulukhwe yegesi yi-1,000 mhlawumbi okanye yi-450 ndine-300 uthi sendifike kwa-3 yehlile ngoba uvumela umoya ingcwele ndikhokhele umoya ingcwele athi umoya ingcwele ungangena phaa athi ungabheki eTigerville kodwa bheke eCavendish. That is the Holy Spirit for us. Hallelujah. Abakhokhelwa nguMoya kaThixo. Umoya ingcwele unamehlo. Umoya ingcwele uyazana nezitrato zasemfuleni. Athi umoya ingcwele ungaphumi kwesi, phuma kwesithile. Let us make use of him as a one. Amen. He's a provision for us. He is our helper. In our weaknesses, ungamandla ethu. Amen. Amen, Holy Spirit. Amen. Ayingomoya nje ngumuntu. Abakhokhelwa ngonyana bakaThixo. Oh, yini Thixo? Yazi umoya ingcwele wakhe wathetha nami ngenyinge emkhayeni ndizawubheka enkonzweni ndilungisile ndimhle. Ake ngakhozi mina. Wathi umoya ingcwele sendikugqibile wathi ungayi enkonzweni namhlanje. Ndimcela uba ndiyaphuma umoya ingcwele ndikhokhele. Kanti kubokutsho uthi umoya ingcwele khulu ungabisaya. Ngecawa ilanga lihlaba umhlaba ndakhulula akithi inkomahlala ekhayeni ndahlala bafona abazalwana baphuma inkozo
uthanda wena wedwa na that makes sense kantoni kodwa ibingamatye odwa epulpiti namhlanje that is the Holy Spirit umoya wena umenze wapersonal ebomini bakho ukuxelela lezinto ezikade zinamsebenzi haleluya wena ke uzawuthi ngusathana hayi angeke kanti umoya ungcwele ngaye enkonzweni fire ngegama likaYesu kodwa sakhe izifo ziyalazi izwi lakhe Hallelujah. noma le nto ayithetha ingathi losathana kodwa ivoice yakhe hey ulandela abantu wena ngoba umoya ungcwele funeka umohlule emazwini abantu umohlule emazwini akho ukuze umlandele kakuhle akakwazi akathethi kakhulu uthetha gqithe ngelinye ixesha bengathi angathethi ngoba funeka ulilandelele izwi umoya ungcwele uthetha usithi tumhlabele ezintweni zonke usilandele singabantu abanjalo in the absence of the Holy Spirit siyalimala asilimali ngokuthi kwekwazi usihlamba silimala ngoba sidespise ukumamela izwi lakhe Abakhokhelwa nguMoya uyandima into umoya ungcwele uyaphuma kwi-premises ecawa aphume nazo aye nawe emsebenzini akuxela uba namhlanje ungathi athetheni ungayazi athi ungathi namhlanje ungathi nabo vele uvuka ufaste namhlanje kanti uthiphi kunento akusindisa kubo Yeah. Thank you, Lord. Holy Spirit. Hey. Umkhumbuzi wethu. Asilibele kodwa. Ukusithini kanti? Uyaniba nje umzelo esikhona ngesahle. Manje sinispace siphi kudala nje. Uthi uhleli nje umoya ungcwele phakama ujonga amaqala sofa xa ufika nazi isithixo siluhlobo njalo yindlela azikhomithe ngayo ukuthi ukusikhokhela kwindlela zethu zonke ingabi kwi-area yomkhupha kuyo hey what a privilege. What a blessing. Into esehlule abantu yini ke? Sohlule abantu abangakholwa. Ngizothetha nje lo. Let us allow him. Xa uhamba kuye inyawo zakhe zilandele emva kwakho awukhube. Yeah. Awulahleki, awuzisoli. Awubi nabo akwabe bayancipha. Akwabe bengangenanga kule nto. Atata umuntu ikhona ke into ibithe. Sekwenzekile ikhona ke into ibikhe yathi. Umuntu ebethethi. Khona bikhathi mangabi ngalendlela. Ndiphume konzweni ndiye konzweni ngemphethe iPhones zami zombini. Ndicantsi igate athi umoya ungcwele zishiye. Namhlanje ngikaba shi. Khona benyama ekhamba ngePhones zami. Isifihle nje lapha. Efihla kodwa balapha. Kodwa namhlanje kuthiwa zishiye. Uyayaba ingoba zifihla. Hayi ajabi yazo zikhelisa nje. Yasifihla. Kodwa azishiye. Fihla balapha. Kambe na. Namhlanje kodwa eshi. Hayi man. Ikole la thafala before papa moto bayikhaya lithi. Zenkonzo la thafala ngijobe phansi bheke phansi. Athi xa ndiphayana. Athi gqilo
umfana ngibona sizathu uzadropha lokho ebalaqaze kangaka. Wafika ndine-22 rand wabuya enkonzweni apha kum. Wathi ungabi sajampisa sister kuphi ibhozo sapha yonke into nayo ungabi sastream ungabi sisokolisi ngasosi yathi andinanto mna ne-2 rand andinanto ne-2 rand amnika loo 2 rand leyo wasinda neefowuni zam zasinda wasose wafihla nala 22 rand ngoba kangathethe into ngemali lethethe ngefowuni nam uphapha nje uba ndiyikhuphele le-2 rand ngomoya ingcwele ngeyithe shiya kwanto ndithetha ngomoya ingcwele akugcina ubusuku bonke namhlanje ungalali ungathi abantu uzakwazela emsebenzini ude ubukweba ubuthonga ude utye iipilisi kuthiwa sulala ude utye iphanado yolala asivalele tyhini thixo unani xa ixesha likomfutheleyo athi ubangcwele namhlanje ungalala ngothe ibhenalin for flu uvuke kwimoto uthathwa amaviri ububuhleli ngebengathathwanga namaviri yento edala ugada amaviri emoto yakho uvuke uthwala izandla entloko bekuthiwe gada amaviri emoto yakho Nkosi yami haleluya bazalwane singene engozini xa singammameli umoya ingcwele leta loo ukungammameli xa singalazi izwi lakhe kodwa ezakhe izizwi siyaliva izwi lakhe siyalazi izwi lakhe. God bless you.